Platthaukookjes. Du bruukst en Kumm, en Mixer, en Eetlepel, en Teelepel, 2 Eetlepel Margarine, 3 Eetlepel Zucker, 12 Eetlepel Mehl, 3 Eetlepel Haferflocken, en Ei, 1 Teelepel Vanillezucker, 1 Teelepel Backpulver un dat weer 't. För de extra Kick för Wiehnachten 1 Teelepel Kaneel un en Handvull Rosinen. All, wat du bruukst, rin in dien Kumm: de Margarine, de Zucker, dat Mehl, de Haferflocken, dat Ei un Vanillezucker un Backpulver. Mit de Mixer düchtig kneden. De Deeg mit dien Hannen noch en bietje wieder kneden un to en langen Rull utrullen. Mit en Mess circa 1 Zentimeter grote Stücken afsnieden. Un denn geiht dat los. Platthaukookjes. Mit de Todaten hest du ungefähr twee Backblicken vull. Un denn geiht dat Ganze för 20 Minüten op 180 Graad in'n Backaven. Un so sücht dat denn ut, wenn dat kloor is. Veel Spaaß bi't Namaken un smakig Eten.